Tini bo thayam mo homchang rally khlai jagoi tong. Hambai sanja ka hamjo tonono oro joto ani buma bu phani saman trai takhok bukhok ani sak chalai anslai kusu ani busani saman joto takhok bukhok nono sanja ka ham tam himba jeng tini nogo asugui tong malia busai hamia pana ang sak hamia pana jeng asugui tong malia jeng obo kuno politics ni andaro phaiya jeng kechak kupur kekrang keboya jeng oro joto no bukha tong maya jeng joto no TIPRA sa jeng sini Sa David Fataro Tangai 2,500 kilometer yakong Patiwo yakong Kisegoi Bobusakai Diliwa Tangai Sagai Tini Jontor Montoro Khobor Khorang Kisai Tongkha Abuni Bagai Sini Belai Khatungma Belai Khakasangma Abuni Bagai Sing Nukjagia Tongmalia Sini Bihib Busa Butino Kibwe Sing Tini Oro Shankhola Sunaram Ram Shankor Tinta Bisimiliwe Sing Oro Homchang rally Khaika Homchang rally khaimani udersho nong khawbo jengnogo asugui tongmaya sini manthai soktai rok sini TIPRA sarok je tola khiklai toni jakmarok jeng sini busa butui rok no jeng lama kaham tongmung kaham tongthai jaga kalang thanani bagui no jeng tini oro nogo asuk tongmaya jeng palbak sakai ma phailaika jengo media friends rok no bo belai no hambai Nukjaya mampli rok, nukjaya khorang rok no rok, darak si jakati samani bagai nong no hambai, mode dilini, sini Sar David songni kok rok no, phunogoi tongdi, jeng oro tongtoi no Sar David no hambai mariwo, bini toidul mungbai, bo khorok sa TIPRA MOTHA ni leaders tongmani no, bo haipa no TIPRA MOTHA ni ingoi nukjagai botabok jontor montoro asugya. Sin TIPRA sa thansa ni bagai se bo asugo jeng ekor ni bagai se jeng asugo sini manthai soktai 6 maso 7 maso manna himani jeng tabubo 1 bosor 1.5 bosor lai thangka sini kuno manmungbo koroi tangmungbo koroi jeng aboni bagai no khabaksa kha thangsa kai yapri baksa kai yakba yak miliwoi homchang rally khai jeng sini buk khawa poito tongo sini lama clear ngai thanani sini Next generation sini busa butai busuk rok hamkai thanani bagai jeng thansa nango thansa no sini salsa jeng sal nuknai aboni bagai no jeng tini oro homchang rally industry ni simi Sunaram school ground jora jeng tabuk himlai tongo abono joton noko tongnai asuk tongnai takhok bukhok rok bo sapur khaidi sini thansa no abono sini thansa ni mari engthung Ke mo industry in chimi Sunaram o sinam che simi do homchang rally khaijak tong na alda jaga bo khlai jagoi tong jaga jot TIPRA wono tini tamo borkathal korbo tamo silasori notun bazar bebak jaga wono north south west jot jaga wono jeng tini homchang rally ti salai tongo tam himkai lai thanai o mazar agreement ni date tini 9 tarik 9 2025 আর 9 তারিখ 9 ন তিনি ডেভিড ব বেলাই খাইনা যন্ত্র মন্ত্র খাবাই খুববাই খাইয়ে আদে তো নব আসুগুই মাংখা जों বন নাহারৈনো বিনি তৈদুল মুংবাইনো সিনি TIPRA সারক যত থানসা খাইয়ে जों অর তিনি রেলি जों অব কোনো রাজনীতি কোনো পলিটিক্স নি বাগৈ जों নকয়া anin sin mung kisari ani sini mung tote tamunai o Sunaram bisini agi to TWF ni hinai KCR tongmani tabuk jeng oro TWF ni kun porisoy ria jeng TIPRA sa thansa hinai se jeng tini porisoy rio hambai belai na hambai tini tam bagai homchang rally khlai jagoi tong industry am chayo punyano dana haksal je sin program to no fulmu ya faro tei kini media friends no hamdamo ya faro nai tini singo homchang rally khaima to abono abo tini joton saimon jeng tini TIPRA sana yomu dina bagai ti Sar David mora sing je 2500 kilometer himui thangya koi Delhi thangi dorna rimani egai obono subotini oro pun party kala hibe phaya oro joton dogo TIPRA ser tinor joton TIPRA hibe sing oro phai sing maza phaya ti TIPRA sana je man thai soktai obo sugo manam sungo egai obon bagai sing tini porogaro Delhi dorna rimalo sing tini oro sini joto TIPRA sa ngai sing
이너로 홈상 릴리 좀 가겠다 어버 수도 니니 아니 바 파티니 용나 바게 진 TIPRA 티니 저도 용나 나 내가 같이 나디 좀 깨부터 등자다 티니 우나시 버서선 아리 예 그것은 그방 등자 타기야 저도는 그방 파티에 피해봤은 꿀진 TIPRA 꿀 욕 먹으리 그러니까 티니 시나로 지금 부하가라고 지금 가는 파이브다 발견은 지금 많다이 봤은 욕나 무슨 거이 그러니까 kini sar David Murasing bonadi bopun parti ni thaya bo TIPRA MOTHA parti ni borong to mani bini juana chairman no bo yakare tini TIPRA sana yong nam bagai yong nam buzung phiong nam buzung bo tini 2500 km usut khasal kosok ke himi thangi bo teng aro thangi bo chin TIPRA san man theno ba kini TIPRA sana phiong nam buzung bo je thamani sing bo abon bagai sing noga asuk tong malia tini hotok satuk ba sing tini 저도 그래 방거 그리파 좀 사무공 야가 되니 좀 번호 로그인이나 네 좀 건또 아이 통에 번호 딜리 하나 tin 버가 또 뭐좀 통에 번 두개 번호 좀 지나어 TIPRA 하고 동이 번좀 번호 로그인 좀 기녀로 홈상 릴리 막 해가도 그러니까 때 데빗 모라싱니 로그인 borok no tam sanan musung borok aso kosto kai thangai tong TIPRA chimi dili jora himthana kuno kom khogya te bong no tam no kasana musung kok belai hambe borok musung 정 진제 함정만 많이 진 박사는 그리자 봉증 함정만 예파나다 수도 데빗 모라싱 사치비야 빈 여기 제 타나 제 거서 했잖아요 먹보 보르 바사노 보보 거서 가자 보너승 신이 TIPRA산이 이제 병나 상만이 발레 함바 마리오 버럭 살타 신이요 거나 간년 버게 때보 야프리 크라브로네 버럭 진 TIPRA산이 거나 버게 저는 못 상나 버게 gan bagi sempurna belai hampe mari ring joto sini TIPRA hani pesan kai ini sini mung kisari sini an sini mung da yang rasuma deborma ang TIPRA MOTHA nino korsa hamung tang tongo korsa member hisebe ga sudo tini oro TIPRA MOTHA sibia to tini oro CPM pang tong kore foto joto paina utang ga sini je ngori baga sini je manthini baga sini or tini pun parti ni ga TIPRA sani manthini baga sini oro phai belanya hambai